Wel, mae fis Tachwedd, ac i fi mis Tachwedd ydi mis yr adar. Mae cannoedd wedi'n gadael ni fel y wenoliaid wrth gwrs, ond mae 'na filoedd wedi cyrraedd yma dros y gaea. A dwi wedi dod i Burton Muir Wetlands, gwarchodfa'r RSPB ar aber yr Afon Ddyfrdwy. Gwarchodfa wedi cael ei chreu gan ddyn ydi hon. Ffermdir oedd yma ers talwm, ond mae'r RSPB wedi creu gwarchodfa sy'n arbennig o dda ar gyfer bywyd gwyllt o bob math. Mae'r warchodfa yma'n eistedd reit ar y ffin rhwng Cymru a Lloegr, efo treian o'r warchodfa yng Nghymru, y darn gorau. Mantais mawr efo gwarchodfa fel hyn ydy bod rhywun yn gallu dod yn weddol agos at yr adar heb i aflonyddyn nhw. Ac un o'r adar amlyca yma, chwadan ydy'r hwyaden wyllt, aderyn dwi'n gobeithio sy'n gyfarwydd i bron pawb. A mae'r ceiliog yn lliwgar, yn llachar ofnadwy, yr iar yn hollol ddi-nod. A mae'n reswm da am hynna, achos fod i'r un sy'n gorfod denu iar, mae rhaid o edrych yn smart ofnadwy. Ond hi wedyn ydy'r un sydd yn dodwy ac yn gorri'r wya. A mae'r nyth ar y llawr, felly mae'n bwysig ofnadwy bod hi'n toddi i mewn i'r cefndir. Dyna'r rheswm. A dyma dwy hwyaden arall i chi gadw'ch llygad allan amdanyn nhw. Corhwyaden ydy hon yn Saesneg tîl, ac unwaith eto yr un llachar ydy'r ceiliog. Edrychwch allan am hwyaden bychan gyda penefydd a fflach o wyrdd trwy'r llygad. A'r hwyaden gopog ydy hon. Mae'r ceiliog du a gwyn yn amlwg iawn. Lle mae adar ydy'r prif atyniad y mis yma mewn gwarchodfa fel hyn, ond peidiwch anghofio edrych o gwmpas am floda hefyd. Ddwch ar hwn fan yma. Bloda trana yng Nghymraeg, Red Campion yn Saesneg, blodyn cyffredin ofnadwy. A mae hwn yn ddifur achos mae nhw'n gallu blodeuo o ddechrau'r gwanwyn reit trwy'r haf i ganol y gaea hyd yn oed. A mae hwn yn blodeuo fan yma achos bod o mewn llecyn cysgodol lle mae o'n dal yr haul. Rhosod gwyllt ydy'r rhain, wrth gwrs, gan fod hi'n eiaf, mae'r bloda wedi diflannu a mae yna fwcog euron coch yna rwan, a maen nhw'n goch er mwyn denu adar i'w bita nhw. Maen nhw'n trilio y cnawd, ond mae'r hada yn pasio trwy'r corff ac yn cael ei gadael i ffwrdd o'r mam blanhigyn. A mae mam yn cofio adeg ar ail rhyfel byd, hel mwcog a wneud diod llawn fitamin ec allan o'n nhw ar amser pan oedd ffrwythau yn brin ofnadwy. Dach chi'n cofio mis diwetha, nes i roi tair deilen i chi adnabod? Dach chi wedi dysgu nhw? Dach chi'n cofio nhw? Gobeithio bo chi, mae gennau ddwy o'r ei gwahanol i chi y mis yma. Dechrau fo hon, y ffawydden yn Saesneg beach. Dail reit grwn a lliw gwyrdd llachar yn nhw hefyd. Mae'r llall fan yma, dewch draw efo fi. Y fasarnen ydy hon. Mae'r dail yn debyg iawn i'r deilen welwch chi ar faner cenedlaethol Canada. Sycamor wyden mae rai yn galw hon, ond yr enw Cymraeg iawn ydy masarnen. Cofiwch, ffawydden a masarnen. A dyna chi, mis Tachwedd. Llawer un yn meddwl bod o'n fis marwol, ond fel ydych chi wedi gweld yma ar warchodfa'r RSPB a'r Burton Muir Wetlands, dydio ddim o gwbl. Mae yna ddigonodd i weld, ond ydych chi ddim yn mynd i weld unrhyw beth os ydych chi'n codi ffwr o'r soffa yna a mwynt allan i fwynhau. Ac os oes gennych chi luniau neu cwestiynau ydych chi eisiau ateb iddyn nhw, wel anfonwch nhw mewn i ni yma ar heno. Tan y mis nesaf felly, hwyl fawr i chi.